Allora Ho mangiato del risotto Riso però ho ancora un po' di fame Avete pranzato voi i maialozzi Bisnello sta pranzando anche lui Penso che ha mutato però Sta pranzando Stiamo entrambi pranzando un attimino Dove sta Khajix? Eeeh E' solo un po' diverso Potresti venire con me capo Lo apprezzerei anche perché potrebbero arrivare qua Gli avversari con Jarvan Guarda che il mio shako se no non è troppo male Poi a me a di piace Solo che ho la bassa maggiore ragione Dovrebbe essere ancora più forte Ci sganchi un po', ganchi e basta Così così Prendi scarpetto Prendi scarpetto Come primo item e ganchi Strong Potremmo fare un backstab in più mi sa Solo quando è importante farlo Per fixarla eventualmente Dov'è andata la diana? Sì, stava Ok, ho portato la top 6 Dove? Maledetta Secco ganchi di Jarvan al 2 Bam Ma non è che per clear Mi conviene mettere un altro punto nel box Siccome volevo clearare top side Qui penso sia guardato in realtà Quindi Al fine fa abbastanza cacare Come danno Sì, stava Sì, stava Sì Sì Cos'è quella Nikon? Nikon Gaming Sciaco ho ganchi top Già vuole dire Jarvan ho ganchi top Ganchi mid Potremmo fare counter ganchi Yes La signorina me l'ha hit uno snare Se noi me l'ha hit uno snare Ci possiamo affidare Penso Fidare va indietro Vabbè lei è senza tt Quindi In realtà Se fusciamo insieme Potrebbe non essere bad Ma giusto perché senza tt Le lascio il carro Guarda Se no ero sicuro morisse Non sapevo se è metric knight o meno Mi sembrava un po' wasted Poi alla fine abbiamo pensato La hit nice Bene così Bene così Questi dovrebbero respawnare Tra un po' di tempo Però non so esattamente quanto Potrebbero essere late Magari ci voglio regolare Ci prendiamo una secca team Ci prendiamo Però anche staccare i box Qua non mi dispiacerebbe Ma sì dai ma sì Ok io ci sono Ok ok Anch'io Infatti pensavo fossi spalito No stavo fino a mangiare Anch'io Però Giarbazio Guardi ho dato liscio Mi hanno di nuovo gancato al 2 Ho visto Giarbano sì Perché io non l'ho mai Costituitamente Eh perché Il loro adicari Crea l'occasione Ok Comunque i tizi non sono Cioè Sono bad ma Muffano Io ci sono bot Se vuole grabbare Capiano Natus Ma ci ha messo un po' il bro Un po' timidello Peccato Oh my god Dove va? Qua? Cose Nice Dove è andato il tipo? Sto regolando qua Ah sì? E da quelle parti Più verso Diciamo Di noi Che Verso la loro base Ok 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 Non si parlo questo? Mi spaccano sti cosi Ehm, non lo so, Shackle come ha messo con il vater Dragon è su evolve Beh, per ora uno, poi dopo si parla del resto eventualmente Ok Vabbè poi però ci metti un po' insomma di essere magari in salute ecco Vai Vai amico, fai' ta, fai' ta Vogliono gli annunci È successo un casino bot? Ehm, si hanno un po' intatto gli enemies Vado a finire la pure iniziate void, vado si Vai Qui mi sa che tra poco becco Vai Kenton nel range No, ok ce l'ha fatta Oh my god Però stia venendo anche Diana bot side Oh ma no, ce lo so, oh my god Eeeh, tutto bene, tutto bene, dai non c'è male Insomma oggi un po' depressed ma tutto a posto Non capisco mai se posso fidarmi o non fidarmi del mio support E' questo è il problema, lo elo Perché a volte fanno... A me elo molto alto si E' lo alto capisci, era un po' fidarti Quello è vero Però qui a volte fanno le cose buone altre cose... Fight away Eh, ti ci mi stia insegnando a giocare Ah, questo è stato Kredi Ah, questo è stato Kredi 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 boy, Kredi boy Kredi boy Eh magari... Kredi professione bot Bot ha una quattra E' una... Una festicciola, c'è E' un po' danza Questa è un po' danza E' un po' danza E' un po' danza C'è un po' danza Dio Ok, va E' un po' danza E' un po' danza E' un po' danza I'm out Ma and's FTT Annientato Annientato Però ma hai visto Che aveva lasciato La tua trappola Eh ragazzo Che caldo Luciano è caldo Ma Luciano è uno smart Magari Manca Trash E Jarvan Eh sto duo Annichiliti Entrambi Trash che mi becca in stealth Vabbè Che momento gaming Ok ho finito la pasta Adesso ci sono Pasta buff Vai Natus Trash minato la lanterna Eccola Presa Eh la deviamo? Cioè? Yeah Stavo a schippare la ward Se è possibile Vado al surhead Tra un attimino Ok Goal Io no Però te lo devi mettere Medica Ignite Spero basta Nice Good Va bene Va bene Accettabile Dai Audace Signor Flash Anche Uff Per flash Dai Ci andiamo È spaventato Natus Non volete fare Ah bro Veramente Ti piace La cagarella Subito Ma perché Non grabba Il tipo Viene da dire Solo questo Giusto Giusto tempo A fare i void Prima che Scadano Bene La seconda Che botti Di nuovo Fuck Eh la mia amico Poteva fidarsi Però un po' Qui Mannagina Venduto così E brutto gesto La parte sua Comunque Revanus I draggiar Mi aveva fatto Un male Mi ha fatto Mi ha tirato Un ceffone Mi ha tirato Stragazzo Trag vanna Vado No Dobbiamo Sei void Dobbiamo Se vado a prendere Herald Così magari Riusciamo A chiudere E velocizzare A chiudere Un po' Paxo Poverino Cazza Cazza Finita La lane face Ci sta Oh È matta È matta Però è matta C'era la ulti C'era la ulti Oh C'è la roba Oh ma questo Grabba tutto È una macchina Da grabbo Questo grabba tutto C'è incazzato Si è No mi ha spiegato La porta Faccio E' insano Siamo a mid Vediamoci la torre Vediamoci la torre Oh no Ha grabbato il muoto Con il touch Siamo a scettato Il pizio Sì Non luce Una vantata Gli ha ratonato 40% Gli ha tirato Grazie Grazie Samalishi È pazzo È pazzo È pazzo Oh Smog Sì Ora Vedete questo Ma perché fai ste call So bad Alli shit Oh my god Frego la Sala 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 Ma Allora Qui dobbiamo trovare un accordo Che va firmato No ma adesso Non è che è colpa mia L'accordo è Nel momento in cui Frago la dice Guarda qui O vieni che è gratis Io ho la facoltà Di A Non rispondere B Non seguire la tua call Lasciarti morire C Effettivamente la call è good E ti seguo Mi sembra valido Mi sembra valido Ok Oh È terribile Top 6 tank edge Nonostante i ganchini Stompa Vado ad aiutare il bro Natlus Che è un po' Uff Meno male Vero chilling Allora Ma vai Presenta La più probabile La c Natlus Fai sempre sognare Bro Non so se Mi ha avuto Per uccidere Tipo Ma La vita Stilogeno Eccoli C'è l'era al ligno Neanche io La vado Possiamo Magari possiamo Prima fare torre E poi l'era al ligno Vediamo se vuoi La non scioppiamo Metto un box di qua Che ci copre Opla Ok Ma questa è uccida Questa è pazza Che sta facendo Posso fare la mossa Posso fare la mossa Mettiamo tower Ok Bro Ma perché Non grabba Hanno paura Di grabbare I soci Oh Che Genico Mi sembrava Un poco forzato Davvero Andrew No Non male Hai grabato molto Ma va Scherzi Bro Ma adesso Quattro è tantino Eh Bene Beh Corrivo Bene Questo cazzo Di Vesuvio Di camp Per Plague ray Lo sciacchista E il bradicismo Speriamo Tutti bene Cioè Ecco Fortunati I miei conoscenti Ora non c'è Nessuno a Napoli Tantomeno io Andiamo a mezza No Non prendo come Guarda Prendo un attimo Un engine Serpent's Fang Siano scudidiana Cosa E arrivo a metà A chiudere Con l'era Come vuoi Ok Ora Cerco la News Il Natrius Il Natrius Ingaggia Quindi io mi fido Questo parte Conoscendolo parte Ma ce la conteggia Ma è incazzato Mamma mia Damage baby E caldo C'è caldo Cofie Ma Settiamo senza Forse meglio Si puoi L'arald Chiude Dei grabbare Chiude Chiude lì Event C'è la mia Passiva Sì Caglione Flank Interessante Prestante Caglione Mamma Con l'inibitore Down Arrivo con le herald Sicuramente Tidiamo Oh no Il ceffone Ti ha dato Tankench Una slappata Sui Tankench E' stupendo Ok Già Giam Il ziehen è c'è un trash rallentato mamma mia lo shakista ma non ho qualunque ti ho messo l'herald sto guidando no l'ho ucciso wtf ah what che cazzo aveva fatto danni l'herald sono pure morto però non ha fatto danni le torri wtf ma che cazzo è successo skill issue dite ma non credo ma che ma che cabbo io voi assolutamente interdetto shak o shak o dif ok ok silver 4 oh porco sono un po più alto hit good no non ci credo oh yes baby ma in che senso scusa eh lo ve lo sei no non ci credo mate what cambiamo mi dai il tuo frago ma ah shit ah shit ma che schifo io mi vergognerei un po' dai ma io sono ma io oh my god oh my god e Grazie a tutti.